Mwaramutse neza mwese abanywanyi b'ibiganiro byacu abatwumviriza aho muherereye hose mu bice bigiye bitandukanye ndabaramukije kandi ndabifuriza amahoro y'Imana cyane ndabahaye ikaze mu makuru ari karavugwa arazindutse muri uno mwanya ndetse muri kano gatondo ko kuwa gatanu igenekerezo rya 31/0 umwaka w'2025 kaze kuri mwe mwese mutwumvirizanga kuri no mbonesha kure yacu ari na yanya Burundi News TV imbonesha kure imwe rudende ibandanya kubategura ndetse no kubashikiriza amakuru akomeye cyane amakuru yihuta kandi agezweho agaruka ku bigendanye n'umutekano politique diplomasi ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye kaze kuri mwese turabera hamwe ibiri ko biravugwa mu Burundi mu karere k'ibiyaga binini ndetse no hirya no hino mw'isi. Ingingo nkuru tugiye kugakorera muri kino kiganiro cyacu cy'uno mwanya. Ku munsi w'ejo narabahaye amakuru aremereye cyane yavugaga yuko amagara y'umutegetsi ashobora gukomeza kumererwa nabi cyane ku buryo hari gufatwa ingingo iremereye cyane yo kumushikana mu bihugu byo ku mugabane wa Aziya ndetse akaba iyo nashikanwa canga mu gihugu cya Russia cange mu gihugu cy'u Burusiya. Amakuru tumaze kwakira ubu ngubu nuko amagara yakomeje kumererwa nabi cyane aho gushika ubu hamaze gufatwa ingingo yo kumuvana mu bitaro bya kaminuza i Nairobi mu gihugu ca Kenya. Ubu ngubu akaba yamaze kugezwa mu bihugu by'Abarabu i Dubai nkuko byamaze kwemezwa. Amakuru asigura yuko guhera muri ino ndwi twotanguye turiko turagana ku musozo atigeze arava muri koma, nubwo rero mbere yaho akigezwa i Nairobi yaratoye mitenda, ariko ubu ngubu bikaba bikomeje kugenda biranga. Ndarabasobanuriye byinshi ku bigendanye n'ishano bivuga ko uyu mutegetsi yoba yarahawe, aho byemezwa neza yuko ari uburozi bwabanje kuba bwotegurwa neza mu nyuma y'ingaruka byagize ubwo rero Petero Nkurunziza yahabwaga ishano, ndetse kugeza ubu ngubu akaba ari icyaha cyashizwe ku mukuru w'igihugu General Major Varisto Ndayishimiye. Bivugwa ko rero uburozi yoba yarahuherewe mu modoka yiwe ari uburozi budahita bukwica ako kanya mu gihe ubonye abantu bashobora kuba bokwitaho, ariko kandi ndabibutse yuko umwe mu bo bari kumwe rero we yamaze gucikana, ibituma benshi barakomeza kugira impungenge ndetse bagaca barahangayika. Biboneka yuko nabo bafise impungenge z'uko bashobora kuzohura ko nawe ashobora kuzoca aracikana. Kugeza ubu yamaze kugezwa mu bihugu by'Abarabu i Dubai cyangwa se muri leta zunze ubumwe z'Abarabu, ariko i Dubai ariho haritabwaho n'abaganga nk'uko byoma bigaragara canke nk'uko amakuru akomeza kugenda aradusomera. Tugaruke ku bindi bikomeje kugenda biravugwa, turaza kugenda turibandaho muri kino kiganiro cyacu cy'uno mwanya. Kugeza ubu bwana Félix Tshisekedi Tshilombo yamaze gutangaza ibikakaye ndetse n'ibikomeye agiye gukurikizaho nyuma y'ifatwa y'igisagara ca Goma ndetse n'ibigwati bigikikije. Ibi birasa naho bwana Tshisekedi amasezerano amaze imisi aragirana n'ibigo bimwe bimwe by'abacanshiro biganjemo abo muri Bulgaria, za Romania ndetse n'ahandi bakomeje kugenda baranyuzwa mu gihugu cy'ububanyi cy'u Rwanda kugira ngo burizwe indege. Ibigaragara yuko abo yari yarisunze bose bamaze kugenda bamushiraho. Ibi kandi birajyana no kuba abo muri FARDC benshi bararambitse ibigwanisho byabo hasi ndetse abandi bakaba bakomeje guca barahunga. Aha nitwovuga ingabo z'u Burundi kuko inyinshi zo ziribereye muri Kivu y'Amajyepfo, aho rero benshi bariko baratekereza neza yuko bashobora kuzongera gutangurira urugamba, ariko kandi bikaboneka yuko urwo rugamba narwo rero atakira ushobora kugera. Kugeza ubu mu mujyi wa Goma ubuzima bwongeye kugaruka, ndetse ku mipaka irahuza igihugu cy'ububanyi cy'u Rwanda ndetse na Kongo, ubwo ni Rubavu na Goma, harakomeje kugenda hagaragara urujya n'uruza rugendanye n'abantu bariko barikorera ubucuruzi ndetse n'ibindi. Abari Goma bavuga yuko atamasasu bakirimo kumva, ndetse inama ziriko zirakorana igoma, iboneka yuko ubuzima bwotanguye kugenda bigaruka. Wa MTS uraherutse gutangaza ko kandi uraza gushyiramo ingufu canke imbaraga mu kugarukana internet ndetse n'amazi n'amashanyarazi muri icyo gisagara, mu nyuma yuko byari byaramaze guca n'ibiracendera kubera ingwano zari zimazemwo imisi. Turagaruka no ku bindi bikomeje kugenda biravugwa. Waramutse neza, uramahoro cyane, ndakifuriza amahoro y'Imana cyane, nizere ko umeze neza bivanye naho uherereye cyane. Ndagwaye ikaze mu makuru azindutse aravugwa muri kano gatondo.
turi kuwa gatanu kwigenekezo rya 31/0 umwaka wa 2025. Kaze kuri mwese mutwumviriza muherereye mu Burundi, abatwumviriza muherereye mu bice bimwe na bimwe bigiye bitandukanye, mwese ndabahaye ikaze ku batwumviriza muherereye ijya nino, abatwumviriza bari mu bice bimwe na bimwe mu gisagara ca Bujumbura ku mugwa mukuru w'ubutunzi canke ku mugwa mukuru w'ubucuruzi, abatwumviriza bari mu bice bimwe na bimwe bigiye bitandukanye ku mugwa mukuru wa politike Igitega, abatwumviriza bari mu bindi bice bimwe na bimwe bigiye bitandukanye ku ma province mu ntara zagutse mu gihugu cacu ciza c'u Burundi, mwese ndabaramukije ndanabifuriza amahoro y'Imana cane. Ndabahaye ikaze mwese kandi abatwumviriza bari ku mugabane w'Uburaya, Aziya, Australia, Amerika ndetse n'andi hose, kaze kuri mwe mutwumviriza muri muherereye mu karere k'ibiyaga binini, abari mu bihugu by'ababanyi birumvikana, mu gihugu c'ubanyi ca Kongo, igihugu c'ubanyi c'u Rwanda, abari muri Uganda, Tanzania, Kenya ndetse n'ahandi mu burengero bwa Afrika, ubumanuko bwa Afrika ndetse na Afrika yo hagati, mwese ndabahaye ikaze kuri mwe mwese. Arugambira ushitse ngaha byonda kwanditse sabone kugira uco yaronka amakuru n'ibiganiro byacu, ubane natwe 5 kuri 5 ndetse amakuru n'ibiganiro byacu unayasangize ku nshuti zawe. Byonda ko hirya gato hari akamenyetso kameze nk'inzogera kazwi nka notification canke notification kugira abace barakumenyesha ko ibiganiro byacu bitanguye. Kaze kuri mwe mwese rero nyemerera amakuru n'ibiganiro byacu tuyatangurire ngaha mu Burundi, ariko ushobora gutanga ibyiyumviro byawe aha mu mwanya wa commentaire canke wo muri comment, ukatubwira uko umerewe ndetse nuko wifuza nicyo wifuriza umunyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD-FDD mu nyuma y'uko inkuru ze arizo ziriko ziravugwa canke ziragarakaho cane muri kino gihe nk'uko bigaragara canke nk'uko amakuru akomeza kugenda aradusumira. Kaze kuri mwese rero turabera hamwe ibikomeje kugenda biravugwa nk'uko amakuru akomeza kugenda aradusumira canke se nk'uko bikomeje kugenda biravugwa. Amagara y'umunyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD-FDD Reverend Ndikuriyo arakomeje kumererwa nabi cane mu nyuma y'uko uyu mugabo akomeje kugaragara ari muri koma ku buryo budasanzwe, ku buryo gushika ubu ngubu abatari bakeya bakomeje kugenda baravuga yuko n'ubundi irishano yahawe ibikomeje kugenda bigaragara canga se ibikomeje kugenda biramushikira biboneka ndetse bikanagaragaza neza yuko n'ubundi uyu mutegetsi bigoranye yuko ashobora kuzokira nk'uko amakuru yoma aradushikira cange nk'uko amakuru yoma aradusumira. Kugeza ubu abatari bakeya rero ntibarya umunwa mu kugaragaza yuko bariko baramwifuriza gukira, mu gihe kandi abandi mu Burundi barimo baragaragaza ndetse baranerekana neza yuko bamaze kumenya amakuru agendanye nuko yamaze gukira, ndetse hari n'abavuga yuko iyo yamaze kugera mu gihugu cacu ciza c'u Burundi. Icyakora biraboneka yuko ata makuru bafise, kuko kugeza ubu ngubu amakuru akomeza kugenda aradusumira agaragaza neza yuko uyu mutegetsi yamaze gushikanwa mu gihugu ca Dubai, mu bihugu by'Abarabu cyangwa muri Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu nk'uko bigaragara, ndetse akaba yashikanwe i Dubai nk'uko byoma bigaragara. Reverend Ndikuriyo rero umunyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD-FDD aragwaye kandi araremvye cyane, aho bivugwa yuko yamaze kuvanwa i Nairobi mu gihugu ca Kenya akaba yashikanwe i Dubai muri Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu. Amakuru yacanacanye ko rero amenyesha ko Reverend Ndikuriyo yamaze gutora mitende agiye kubandanya afata imiti ari i Burundi. Ayo makuru siyo habe namba, kuko hari bamwe baboneka yuko rero bamaze kugenda barishimira yuko uyu mutegetsi yaba yaramaze kuba yotora mitende nk'uko bikomeza kugenda bigaragara. Ku rundi ruhande abakurikiranira hafi ibigendanye n'ingwara y'uyu mutegetsi baribaza bati Reverend Ndikuriyo aragwaye iki, byose byaravuye kuki? Ariko twaragiye turanabigarakaho nk'uko twama turabigarukaho mu biganiro byacu. Hari uwagize ati kirazira kurunguruka umwamikazi nejo bundi
ntihaze rero hagira uwuhirahira imbere yo kurangiza ikiringo ciwe co kuba rero umunyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD-FDD. Reverend Ndikuriyo yaramaze imisi itari mike rero aboneka mu ntara zigiye zitandukanye mu makoraniro n'abanywanyi b'uwo mugambwe, abo ndetse rero bari basigaye bambara imipira yanditse ko Reverend Ndikuriyo, ibishobora kuba rero bitaranejeje na gatoya umwamikazi nk'uko bizuma bigaragara. Nge naramenyesheje yuko ibara ryaguye ryaraturutse mu burongozi bukuru bw'igihugu, cane cane ku bintu bitaragiye bigaragara neza imbere ya Varisto Ndayishimiye, ariko nanone hari abatajya umunwa mu kugaragaza neza yuko umutambukanyi wiwe Angelina Ndayishimiye ariwe yoba yaragize uruhara no mu gutanga iyo nama cyangwa se mu gutanga iryo shano. Benshi bavuga yuko n'imyanzuro myinshi ifatwa mu Burundi kuri Varisto Ndayishimiye yose iba yaturutse mu kwaha kwa Angelina Ndayishimiye, aho afatwa nk'umuntu atavugirwamo. Kugeza ubu amavuriro amwe namwe ari mu Burundi yigenga bivugwa ko ari Angelina Ndayishimiye, ariko igitangaje kinababaje benshi nuko ayo mavuriro ashyirwamwo abantu badafise ubushobozi bwo kuba boyakoreramo. Amashirahamwe amwe namwe ajejwe kuzana ibitoro mu Burundi, ayo ngayo bimenyeshwa yuko ari ay'umugore cyangwa uyu mutambukanyi wa Varisto Ndayishimiye afisemo imitahe myinshi. Ibi byose biboneka yuko ibintu byose byagiye birazamanga mu Burundi kugeza ubu, nyuma yuko amakuru avugwa yuko rero uyu mutambukanyi wa Varisto Ndayishimiye abonye yuko uyu ngo Nyiriteka Reverend Ndikuriyo ashobora kuba yohindura ibintu mu Burundi. Bivugwa ko hoba harakomotse urwango ruremere cyane rwatumye bashaka uburyo rero bumwikiza. Ku munsi wa gatanu dusuye inyuma gato ya kwigenekerezo rya 24/4/2025 niho rero Reverend Ndikuriyo yafatwa ahema nabi, abira ibyuya. Abaganga b'i Burundi babona ko ataco bumufasha, aca yurizwa indege ya Kenya Airways muri iryo joro nyine yerekeza mu gihugu ca Kenya i Nairobi mu bitaro bya kaminuza byitwa Aga Khan. Amasoko yacu ari Nairobi atumenyesha yuko rero kuva Reverend Ndikuriyo yurizwa indege gushika uno munsi atarongera kurabuka nkuko byuma bigaragara. Kumbure iyo atanyirukanwa mu gihugu ca Kenya twari kubwirwa ko rero umutima wiwe wahagaze nka nyakwigendera Petero Nkurunziza yahoze aratwara Burundi. Nta murundi canga se umunyamahanga yemerewe kwinjira aho Reverend Ndikuriyo agwariye guturuka i Nairobi mu gihugu ca Kenya ndetse no mu bindi bice bimwe na bimwe naho yashikanwe. Yaba ubusanzwe aserukira Uburundi mu gihugu ca Nairobi, yaba abarundi basanzwe baba muri icyo gisagara, nta numwe yemerewe rero kwinjira mu cyumba kigwariyemwo rero Reverend Ndikuriyo, ndetse n'abamuherekeje bose baratswe amatelefone ngendanwa. Aya ni amakuru twakomeje kugenda turabahereza ku munsi w'ejo bundi igenekerezo rya 29/0/2025 umunyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD-FDD Reverend Ndikuriyo akaba yarugururijwe rero mu bitaro byo mu gisagara ca Dubai mu gihugu cya Emirates Arabe mu Barabu kuva ava i Burundi gushika ino saha nyine, akaba atarongera rero kuva muri koma. Birateye ubwoba abatari bakeya cyane. Uko rero byoba bimeze kose nta numwe rero twakwifuriza kugwara. Tubandanyije turemesha umuryango yiwe rero w'amaraso kuri bino bihe rero bitoroshe uriko rero uracamo, tumwifuriza gukira vuba. Uyu mutambukanyi umukuru w'igihugu cy'u Burundi Angelina Ndayishimiye yongeye kugaruka muri rino bara riremere cyane mu nyuma yuko yagiye arashinzwa ibyaha byinshi cyane bigiye bitandukanye. Binavugwa yuko ari umwe mu bantu bakomeje kugenda barasigura yuko General Guillaume Bunyoni uyu yarabaye umushikiranganje wa mbere mu Burundi, yararongoye n'igipolisi cy'u Burundi, akaba yaremeje neza yuko uyu mugabo adashobora kuba yova mu ibohero uko bigaragara, aho byabonekaga yuko yashoboraga kuza agaca yogera aragira ibyo ahindura mu Burundi. Ibi byaratumye abatari bakeya basigura yuko nubundi inyifato y'uyu mukenyezi iboneka yuko rero ari watwara Uburundi. Nyamara hari umwe rero mu bamugiriye inama cyane, yaragize ati mukenyezi nyakubahwa, hari byinshi tubona yuko biriko birakogwa ni byiza, ariko nanone ku rundi ruhande
biradutera impungenge. Ubundi mu Burundi hari ibintu byakomeje kugenda biragaragara, hari abategetsi mu Burundi bari bafise abatambukanye ariko ntabwo twari twarigeze turanamenya n'amazina yabo cane bitewe no kuba batarigeze barigaragaza. Yaragize ati ubu ngubu General Guillaume Bunyoni umutambukanyi wiwe iyo yaragaragaye mwibara nk'ije, ubu nawe abaraho General Guillaume Bunyoni abarizwa, ubu ariko ubu ngubu ariko aridegembya, arabasha gukora ibitunga abana ndetse n'ibifasha umuryango wiwe. Kugeza ubu akavuga ati urakomeza kugenda wijandika mu biriko birabera muri politike y'u Burundi, umunsi umugabo wawe azoba ari rero ahari nk'aba ba General Guillaume Bunyoni, nawe uzoca urajyanwayo nkuko byoma bigaragara canga se nkuko byoma biragaragara. Kugeza ubu amakuru akomeza kugenda aradusumera ndetse by'umwariko akomeza kugenda aradushikira, akomeza kugenda yerekana ndetse ashimangira yuko nubundi ngaha mu Burundi uyu mutegetsi ashobora kuzoca nubundi uyu mutegetsi canga yaba n'umugore wiwe bashobora kuzaca barahura n'ibara rikomeye cyane mu gihe bakomeze kugenda baranugwanugwa canga se barakomeza kugenda baravugwa mu bibazo biremere cyane. Tugaruke kandi ku byatangajwe n'umuyobozi wa MT3 nkuko byuma bigaragara, hariko harakogwa ibiganiro byinshi bigaragaza uburyo rero MT3 igiye gutangura gukoramo nkuko bigaragara. Perezida w'umuhari wa MT3 Bwana Bertrand Bisimwa yaramaganye abavuga ko u Rwanda rutanga inkunga kuri uwo muhari, arashimangira ko ari icengeza amatwara ryarakozwe na RDC mu rwego rwo kugira u Rwanda ugwitwazo. Uyu muyobozi yarabigarutseho kuri uyu 30/2025 ubwo abayobozi b'ihuriro ry'ingabo za AFC canke MT3 bagiranaga ikiganiro n'abamenyesha makuru mu mujyi wa Goma. Ni ikiganiro cyagarutse ku bintu bitandukanye birimo rero kugaragaza ishusho y'urugamba MT3 imaze igihe kitari gito rero ihanganyemo n'ingabo za Republika ya Kongo ndetse n'ibikurikiraho nyuma yo gufata igisagara ca Goma n'ibigwati bigikikije. Ubwo yasubizaga ikibazo cy'umenyesha makuru muri Tanzania wabazaga niba koko uwo muhari wa MT3 utegwa inkunga n'igihugu c'abanyi c'u Rwanda uko bikunze kumvikana bivugwa n'ubuyobozi bwa RDC. Bwana Bertrand Bisimwa yaravuze ko rero icyo kibazo kidakwiriye kongera kubazwa kuko rero uwo mutwe wigwanaho nta wundi muntu gikesha ubufasha nkuko bizoma bigaragara. Bwana Bertrand Bisimwa yarashimangiye ko u Rwanda rwagizwe urwitwazo mu bintu bibiri byose biba muri Republika ya Kongo. Arasaba amenyesha makuru kutayobwa n'ibinyoma rero byicengezwa amatwara by'ubutegetsi bwa RDC. Ati twebwe MT3 twebwe AFC twifata nk'abanyekongo kandi dufise ibibazo bya Kongo, nta munsi numwe uzumva twebwe rero tuvuga ibibazo by'u Rwanda. Ikibazo turi kuvuga ni ikibazo cy'abanyekongo, hanyuma turavuga ko rero u Rwanda narwo rero rubizamo, ahubwo mujye rero mwibaza ngo u Rwanda rwashobora gufasha abanyekongo bari iwabo ndetse no kumenya n'izo mpamvu zumvikana. Yaragaragaje ko bitumvikana ingene kumva ko rero buri kibazo cyose abanyekongo bahuye nacyo bitwaza igihugu cibanyi c'u Rwanda. Bwana Bertrand Bisimwa yaragaragaje ko kandi iyo ingabo za MT3 zitsinze iza RDC, iza leta ya Kongo FARDC ndetse n'indi mihari bifatanya irimo nka FDLR, abazarino ndetse n'izindi ngabo, iki gihugu gitero cyitwaza ko ari u Rwanda rwo batsinze. Yaragize ati twebwe yaragize ati mu bwenge bwabo bishyizemo rero ko nta bandi basirikare babatsinda uretse igisirikare cy'u Rwanda, bazana ibintu bidasobanutse mu byo bavuga rero kandi ntibanabisobanure neza, ahubwo barabesha abantu gusa. Twebwe MT3 turafise impamvu nyinshi cyane zituma rero turwana, ari nabyo rero ari nayo mpamvu dutsinda ingabo za FARDC. Yarakomeje asobanura yuko umusirikare wa MT3 iyo rero ari kurwana abazi neza ko nta yindi nzira yo gusubira inyuma uretse kurwana, kandi aba yumva ko rero ari urupfu
canke gukira. Ati umusirikare wacu wa M23 iyo ari ku mirongo y'imbere ku rugamba bazi neza yuko atayindi nzira ihari uretse kurwana, ariko kandi umusirikare wa FARDC we arwana ari rero mu bamuhaye amafaranga. Abamuhaye amafaranga iyo bagiye kugwana urasanga barwanira amahera nk'abacancuro, ariko twebwe turarwanira ubuzima bwacu. Yarakomeje asobanura ko iryo ari ryo rero tandukaniro riri hagati y'umusirikare wa M23 ndetse na FARDC. Yemeza ko iyo urwanira ubuzima bwawe rero nta yandi mahitamo uba ufise uretse kurwana ugatsinda cange ugatsindwa. Bwana Bertrand Bisimwa yaravuze ko mu ntambara bagiye bahura nazo rero bagiye bahura n'abana bato biganjemo abari munsi y'imyaka 25 bahabwa rero ibiyovyabwenge n'amahera, bigatuma bajya ku mirongo y'imbere ku rugamba batarwanira rero gukunda igihugu. RDC irakunze gushinza igihugu c'ubanyi c'u Rwanda gutera inkungu y'umare wa M23 rwo rukabihakana, ahubwo rugashinja icyo gihugu gukorana n'umare wa FDLR ugizwe n'abaheze n'abasize barakozeho nyabwoko mu Rwanda ryarakorewe abatutsi mu mwaka wa 1994. Kugeza ubu abantu benshi bariko barebaza ati FDLR yoba iherereye hehe mu gihe twarabonye ibindi bisirikare bica birahunga birafata ingingo yo kuva mu nzira, ndetse n'abacancuro bakaba baravuye mu nzira. Ku rundi ruhande kandi uribaza uti ese babandi basanzwe batandukanye baba FDLR n'abamayimayi bateraga abanyamurenge mu Minembwe ndetse no muri za Uvira ubu ngubu bizongera kubaho mu gihe babonye byashikiye ingabo zobateraga ingabo mu bitugu. Mukanya turagaruka twitsa ku byatangajwe na Bwana Félix Tshisekedi Tshilombo. Hari byatangaje nawe agiye gukurikizaho cange agiye gukora nyuma y'ifatwa y'igisagara ca Goma. Ndabashimiye mwese, ndanabifuriza kugira ibihe byiza no kugira agatondo keza. Tugaruke mu kanya.